dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti burburcha. Adda di prinsesa, nga anak ni Reyna Amara. Napintas daytoy, kat adda tallo a prinsipe. Anagga po iti nagduduma a pagarian, nga agdoyos iti prinsesa. Iti maysa nga aldaw, ken. Nagmayatan ti agay-ayam iti bola. Prinsesa Linda! Prinsesa Linda! Adaak ditoy, inak arena. Talaga nga oray sa dino ti ayan mo. Igamulat ta na ita abola. Na isang sangayan ngamin daytoy abola para kanyak, inak arena. Gaputa sagot kanyak daytoy, day di amak nga ari. Idulin mo pa ilaan dayta. Tasangwam nagiti talo a prinsipe asa nga ilim, anak ko. Sino da kita a prinsipe, inak arena? Iso da prinsipe Aladin, prinsipe Juan, kan prinsipe Orlando. Anya? Nagraranada manen di tarwar ti palasyo. Umayda ka kano sa rungkaran, anak ko a prinsesa. Imbilin kanyak ti komandante dagiti soldado ti napateg arena. Asan aron ba nga gigiddan tayo asombrek iti palasyo nga ayan tinalibno sa prinsesa. Anya nga rod taramidan tayo, Prinsipe Orlando. Wan mat ngagpaiso. Narigat mat no gigiddan tayo. Isong agawid akpay nga rod. May bit lang, Prinsipe Juan. Tapno sana masayang ti aldaw tayo. Pagsasaritaan tayo no asino kada tayo ti umuna. Ken sumaruno amapan iti ayan tinalibno sa prinsesa. Wan ngagpaiso, Prinsipe Juan. Awan mo ti dakas na. Nagsisinublat tayo langan amapan iti ayan tinalibno sa prinsesa. O sige, Prinsipe Aladin. Prinsipe Orlando. Adda kada kayo, no asino ti umuna kada kayo. Siya kon ti maudi. Nasayaat. Siya kong ti umuna, Prinsipe Aladin. O sige, sumaruno akto. Kalpasan na, sumublat tumata ni Prinsipe Juan. Talaga nalibnos ka, Prinsesa Linda. Uray asino alalaki, ket maingganyo kan ka. Kasta ka di, Prinsipe Orlando? Imayak, tagas may sabaro. Umay kumat idaton kan ka ti panagayat ko. Ay ayatan ka, Prinsesa Linda. Ha? Nosong batam ti panagayat ko, si kanton ti agbalin arena iti iturayak apagarian. Panunutag pa iti imbagam kanyak, Prinsipe Orlando. Saan ka pilitin, Prinsesa Linda? Agsubliak tamanan. Ket ibagakan ka. Aguro urayak iti sumpat mo. Nalibnos a Prinsesa Linda. Talaga nakaliblibnos ni Prinsesa Linda. Malaksida na po daw kang natayag. Natundilis pa'y taagong na. Anya ka din dahil ta amarikrik-nak. Kasla marunawak itibain. Itay ka pa'y ana ulimak, Prinsipe Aladin. Anya kumatibagam kanyak? Prinsesa Linda. Nakaliblibnos ka. Amok dayta. Ado ti mangibagbagay ti dayta. Saan laeng asika? Anya maten. Kinatawanak pa iti prinsesa. Anya ko man o napintasak? Awan, Prinsesa Linda. Awanen. Napukaw ang tibaga kumakangkwana. Ay, panyan dahi ta marikrik na ka. Anya itayon ti kunam nga ibagam kanya? Sige. Inton maminsan tulangan nga ibagakan ka, Prinsesa Linda. Anya? Talo na labaga asabong ti Rosas para ken ka. Nalibnos a prinsesa. Agyaman ha, Prinsipe Juan. Ay ayaten ka, Prinsesa Linda. Agpaiso, Prinsipe Juan.
Sana nga ang angaw. Napudno akan ka, Prinsesa Linda. Nabayag meten nga agdat-daton dagiti prinsipe kan ka, anak ko. Awan ka di pa'y tinapilin kadakwada? Awan nga rod, inak arena. Masapul nga agpili ka ni di pakyasawaam kadakwada. Tapno sandang agsubli-subli dito'y palasyo. Tirigat na. Kayat ko idaatallo, inak arena. Anya? Oh, saan mabalinti kasta, anak ko a prinsesa? May salaang tipiliam kadakwada. Kayat ko nga rod amin ida. Iso atap no awan ti umapal. Awan ti song batak kadakwada atallo, inak arena. Oh, di nakangawan iti kasta. Masapul a makyasawa kan. Tapno adda sumukat to kanyak amang ituray iti pagarian tayo. Bakit akon? Kat si kalaang tayan tinamnamak, anak ko a prinsesa. Sige, tagpanunutak iti nasayaat, inak arena. Apay ka di pinaayaban na kami na patigarena. Pinaayaban kayo, gapota kayat ko nga ipakaam mo, nga adda ti parikot ti anak ko a prinsesa. Anya ti parikot tinalimno sa prinsesa na patigarena. Tila ang anak ko a prinsesa ti makaibaga iti dayta. Ah? Kat no asinon to kada kayo atanlo, ti makaibaga iti husto asungbat iti parikot. Iso ti mangikalay sa iti anak ko a prinsesa. Mayatak iti dayta na patigarena. Ket kayat ko amaamuan no anya dayta aparikot tinalibno sa prinsesa. Kasta kami mat ni Prinsipe Aladin, napatag-aray na. O sige, dumngag kayo nga rod, taibagak, taramidan nyo. Anya dayta aparikot ti prinsesa, anak ko a Prinsipe Orlando. Diyan mo, inakarena. Iso masapula rumuara kita. Kadwak dagiti sumagmamano a soldado tayo. Tama pa ng iti palasyo ti prinsesa. Anya taramidan nyo sa tiyahay, anak ko a Prinsipe. Sigun iti napatag-arena. Ita kanungal daw ti ipapan mi iti palasyo ti pagarianda. Tapno amun mi ti parikot tinalibnos a prinsesa. Kaya't no siya sino man ti makasungbat iti nasao a parikot. Isunto kano ti mangikalay sa ni Prinsesa Linda. Anya? Iso sige, nakarena. Agur-uren ti kalay sa pagluganak aguyuden ti kabalyo. Asarunwan dagiti nakakabalyo a soldado ti pagarian tayo. O sige, anak ko a Prinsipe. Aganad kayo kuma. Anya ti parikot mo? Nalibnos a Prinsesa Linda. Parikot ko ti bolak nga adda iti nga tinalawa adaga, ana palawlawan iti danom. Anya nga ti aramidet, tapno maalak ti nasao a bola, Prinsipe Orlando. Adda iti nga ti danom ti bola? Nalibnos a prinsesa? Wan, kat kayat ko, mangibaga ka iti may salaang apamuspusan, tapno maalak ti nasao a bola. Kasto iti maisingasing ko. Tapno maalam ti bola. Aglugan ka iti may sa abilog amapan iti nga dayta adanom. Prinsesa Linda. Ladingitek, ngam saan amabalin amapan ti bilog ijay. Iso nga agawid kan, Prinsipe Orlando. Oh. Di mo nasungbatan ti parikot ko. Anya. Siyakmat nga ron ti mangipadas iti kabagalak. May papan iti parikot mo. Barang masong batak ti saludsod mo, nalibnon sa prinsesa. Ti parikot ko, kat isumat laang tinaibagak ka ni Prinsipe Orlando. Parikot ko ti bolak nga aday ti nga ti danom. Kayat ko nga ibagam kanyak, noan niya apamuspusan ti maaramid, tapno maalak ti nasao a bola. Timat may bagak. Aglugan ka iti bapor amapan, tapno maalam mo lang tinasaw abola. Ad-adda saan amabalin ti may sa abapor amapan ijay, Prinsipe Aladin. Iso adi mo nasungbatan ti saludsod ko. Wah, kasto yun eh. Aglugan kay ti chopper, wana helikopter amapan. Husto ko malaang ti may sa asungbat iti saludsod ko, Prinsipe Aladin. Chopper ka dito usta asungbat.
nalibno sa prinsesa? Ladingitek. Ngam saan aday tati sungbat iti saludsod ko, Prinsipe Aladdin. Napano ni Prinsipe Orlando kan dagiti soldado akadwana, Prinsipe Juan. Agawid akmatan. Kayat ka di asawan dayta? Nga awan kada kayo adwa ti nakasungbat iti parikot ti prinsesa, Prinsipe Aladdin? Kas ka ni Prinsipe Orlando. Jakmat na sungbatan ti saludsod ti prinsesa. Anya? Narigat ang masungbatan ti may papaniti parikot ni Prinsesa Linda. No pay kasta, adakan ka. No patuluyam ti mapan. O sige, agawid akmatan. Oops. Napana ni Prinsipe Aladdin. Oh, apay ngay. Kaslag nerbiyosak matan. Patuloy nga tatimapan. Wenno agawid akmatan. Jak ko naan akabalak asong batan ti parikot mo. Gamimayak. Tapadasak asulbaren ti may papan ti parikot mo. Nalibnos a Prinsesa Linda. Anya nga rod ita ti maibagam nga aramidan, tapno maalak ti nasao abola, Prinsipe Juan. Adda iti nalawa adaga. Ana palawlawan iti danom tinasawa abola kunam. Juan, kat aday ti tanga ti danom ti bolak. Parikot ko nga rod, no anya ti aramidak amangala iti nasao abola, Prinsipe Juan. Saan ka di anarabaw laang day ta danom? Kat mabalin ang magnaka iti danom? Tapno mapan mo alaan ti bola, Prinsesa Linda? Husto ka, Prinsipe Juan. Ah? Dayta ti sungbat iti parikot ko. Ngam, nadalos dagiti sakak. Kat jak kayat ti magna iti kapitakan. Mabalin ka di asika ti magna iti kapitakan. Tapno maalam ti bola, Prinsipe Juan. Juan, Prinsesa Linda. Kat agyamanak tanasong batak matlaan ti burburtsang. Agyamanak. Ningarod, Prinsipe Juan, tinangikalaysa ken ni Prinsesa Linda ubing. Gapo ta iso tinakasulbar, iti pariko ti prinsesa. Nagkalaysada nga rod, kat nagbiagda asiraragsak, aginggat ingana. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan,
Nainbag nga oras yu amin.